Kei te kōkiri te ao kapa haka i tētahi kaupapa nui e oti ai i a rātou te maha o ngā tāpaetanga whakahē i te pire a David Seymour mō ngā mātāpono o Te Tiriti o Waitangi. Nā te hē o tā Seymour whakamāori, whakamārama hoki i te Tiriti me tōna reo me ōna kupu, ka rere a Māharaharanui ki waenganui pū i te whānuitanga o te iwi Māori, nā wai rā, Ka hīkoi te manomano tāngata ki Pāremata. I kōrero a Te Ōkiu McLean ki te kapa haka o Te Uri o Manumanu, ā, i wānanga tahi rātou ko ngā kaihaka o te kapa, nā te aha rātou e whakapono nui nei he mea nui te tuku tāpaetanga e pā ana ki taua pire. Ko te uri o Manumanu e ngunguru nei. He haka e whakaatu ana i tō rātou whakatakariri ki te pire o ngā mātāpono o te Tiriti. Ko wai tēnei tangata, a Seymour, ki te whakarerekē, ki te whakataurekareka i te kaupapa i hainatia ai i ō mātou tupuna. I a rātou e whakatika ana mō te matatini o te kāhui maunga. David Seymour is not a mātanga reo and his interpretation of Te Tiriti as outlined in this bill is flawed. It is not an accurate reflection of what was agreed when our tupuna signed Te Tiriti. Kua whakatahangia e rātou ngā mahi whakaharatau mō tahi wā poto, e pai ai tā rātou wānanga i te hiranga nui o te tuku i ngā tāpaenga whakahē i te pire nei. We participate in this, stick up for our tupuna, stick up for our mokopuna. Mātua rā kua tukuna e ngā kaihaka kaitautoko katoa he tāpaetanga. He aha he hāpaitanga i kō atu i tēnei i runga i ngā kaupapa o te wā? E hakahē ana au i te āhuatanga o te Kāwana, o David Seymour i tōna, i tōna hiahia kia tāmi i te Tiriti o Waitangi. He kaupapa tēnei e karawhiti tauā ana te hapori haka, mai i ngā kapa haka o konei. Kua whakaritea kē te tūāpapa e te hunga pēnei i a Whina, ā, a Uncle Te Ururoa, tēnā momo. Nā reira, ko tā tātou he hiki ki taumata kē, he whakatinana i te kōrero. Tae atu hoki ki te whenua moemoeā. Nei rā te hau tawhiti e tuku ana i tēnei wero ki ngā kapa katoa o te whenua moemoeā. Tōku. Ka kapi te wāhanga tuku tāpaetanga hei te whitu o ngā rā o Kohitātea. Me te aha e rere ana te reo karanga o te uri manumanu ki ngā kapa haka katoa kia whītiki whakatika. Waiho te taha haka taetae, Me whai hakaaro ki te hua o te tukuna i tō kapa. Mahia te mahi. Kotahi haora noa iho, ka tutuki, na, a tātou ngā kapa e tū nei ki te hāpai te Māoritanga. He mea motuhake kia mōhio ai tātou katoa ngā āhuatanga o Te Tiriti o Waitangi, ngā principles me tēnei pēre kei mua i a tātou. He mānuka kua takoto hei kawe ake ma ngā kapa haka huri noa i te kainamutanga mai o Te Matatini.